when mi dead gone, mi nuh want none a unu come a mi funeral and bawl. 'Cause from morning mi deh in yah a cook. And mi nuh see none a unu ask mi if mi need help. Bet seh unu get nothing fi nyam. Bet unu starve fi da Thanksgiving yah. Nuh bawl fi mi. 'Cause when mi gone, dat done, yuh know. Dis done when mi gone, yuh know. So unu tan deh. Yuh think mother come in yah too? Hey. How can I help you, mommy? Tek yuh rice out a di cabinet, put it inna di bowl and wash it. So mi can cook yuh rice and peas. Where's the measuring cup? Measuring cup? No measuring cup deh in yah. So how I'm supposed to know how much I'm supposed to pour out? Weh yuh mean how much rice fi go in deh? Yuh eyeball it. Eyeball. Stop! Yuh a waste mi bumbo hole rice. What yuh told mi to? A seh yuh eyeball rice? Move from mi sink. Go stuff it.